Хәлабзиақәа, аефир аҿы аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес змоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: раԥхьатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» ҳаамҭазтәи аҭагылазаашьа, акомпиутертә программақәа аԥызҵо аспециалистцәа рзанааҭтә ныҳәа, аԥсуа журналистцәа аԥсышәала анҵамҭақәа рыҟаҵараан ирԥыло ауадаҩрақәа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсуа милаҭтә кьыԥхь иахыҵхырҭоу агазеҭ «Аԥсны» ианакәзаалакгьы ажәлар рҿахәаҳәара иазықәԥон. Уи атематика еиуеиԥшмызт, аха иаԥсҭазаашьоузеи агазеҭ иахьа? Иарбан хықәку инанагӡо, еилылкаауан сколлега Алика Ҭраԥшьԥҳа. Агазеҭ «Аԥсны» раԥхьатәи аномер аҭыҵра жәабран 37 119 шықәса рзы даара акрызҵазкуа хҭысны иҟалеит аԥсуа милаҭтә кьыԥхь азы. Уи атематика еиуеиԥшымызт. Иара адаҟьақәа ирнылон ажәеинраалақәа, аочеркқәа, ажәабжьқәа, адраматә ԥҵамҭақәа. Агазеҭ аҿиара амҩа хьанҭан, иуадаҩын, аха убас шакәызгьы аԥсуа милаҭ рҿахәы аҳәон. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы агазеҭ есҩымчыбжьа знык иҭыҵуан, нас есымчыбжьа. Иҟан аамҭа есыҽны агазеҭ анҭрыжьуаз, уи атиражгьы аҽаԥсахуан. Иахьазы агазеҭ «Аԥсны» мчыбжьык ахь ҩынтә иҭыҵуеит, атираж 700-800 рҿынӡа инаӡоит. Агазеҭ аредактор хада Енвер Ажьиба ишазгәеиҭо ала, иахьазы рҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩуп. Иахьатәи аамҭазын ҳара ҳаредакциа аусура, аусзушьа уахәаԥшыр, усҟан сара сахааным, аха нас акьыԥхь аҟны иҳамдыруеит, ҭоурыхла иаҳдыруеит, Дырмит Гәлиа абри агазеҭ анеиҿикааз иҩызцәеи иареи изҭагылаз аамҭа ҳҭагылоуп. Избан акәзар, усҟангьы ҳара ҭоурыхла излаадыруа ала, абри агазеҭ гәаҟ-ҵәаҟрала иҭрыжьуан, нас, абааԥсы, абри шәнапаҵаҩы, абри аашәхәа, ҳаԥсуа газеҭ заҵәоуп, абри абас ауп ҳәа, нас ирҳәо ҳаҳахьеит, Дырмит Гәлиа аҽыла, аҽы дақәтәаны амни агазеҭқәа шаны ириҭон. Ҳара иахьа аҽы акәым, агазеҭқәа зланааго амашьына ҳамаӡам ҳара ҳредакциа аҟны. Аҳәынҭқарра агазеҭ «Аԥсны» иазоуныжьуа ахарџь аколлектив руалафахәы ашәареи иара убас агазеҭ аҭыжьреи мацара иазхоит. Енвер Ажьиба ишиҳәо ала, уи ахарџь анаҩсгьы дара ирзыршәоит агонорар. Анкьа 40 000 мааҭ рҟынӡа инаӡон. Аредакциагьы иаман алшара ажурналист ииҩыз астатиа азы аџьабаа аԥсашәара. Аха уажәшьҭа агазеҭ аредакциа агонорар ҿахырҵәеит, 17 000 мааҭ рҿынӡа илагоуп. Ари зынӡа имаҷӡоуп ҳәа азгәеиҭоит агазеҭ аредактор хада Енвер Ажьиба. Иара иажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡа агазеҭ аԥсы злаҭоу анапаҵаҩра алоуп. Мызкахьы агазеҭ «Аԥсны» аа-номерк ҭыҵуеит, шықәсык 96 номер. Шықәсыктәи анапаҵаҩра 1500 мааҭ иаԥсоуп. Вот иахьатәи амш уахәаԥшуазар, Гагра араион, убра Валера Орчыхәба ҳара дҳамоуп ажурналист, убри ибзоурала уа хар амамкәа анапаҵаҩра ыҟоуп. Егьырҭ араионқәа иахьа аӡәгьы ачымазара ҟалеит, ма ани ҟалеит, анапаҵаҩра мҩаԥысӡом, иҟаӡам. Амала Аҟәа цәгьам-бзиара Аҟәа иҟақәоуп ара анаплакқәа, анапаҵаҩрақәа мҩаԥызго, Аҟәа араион милаҭ еилаԥса шыҟоугьы, есышықәса 20 екземпиар ҳзыҟарҵоит. Абра, амала иаҵшьны изгәасҭар сҭахуп, аҩқәеи аӡқәеи рҭыжьырҭа. Есышықәса абри ҳаԥсуа газеҭ ишԥаҳшьо, ҳаԥсуа газеҭ ҳашԥамыцхраауа ҳәа 40 екземпиар анапаҵаҩра ҟарҵоит аҩ-зауад Аҟәатәи. 60 000 шықәсыктәи иааганы ҳара ҳасчиот ахь иҭарҵоит, аԥара ҭарҵоит. Уи цхыраагӡа дууп ҳара ҳзын. Агазеҭ ҳазҭыжьызар иаҳҳәап зегьцыра, миллионки бжаки аанаҵароуп абиуџьет. Аха зегьцыра ара иауӡом 700-800, ну, анапаҵаҩра шыҟало еиԥш. Аха уаагьы шыҟоу шәымбои, ара иҟоуп ақәҵара, редколлегиа иӡбаны уи акыр шықәсаӡа иаауеит. 10 мааҭк алеиҵазар, иаҳҳәап, анапаҵаҩра ҟаҵаны, нас еилышәкаартә исҳәоит. 5 мааҭк ауп ҳара ҳбиуџьет аҟны инхо, 5 мааҭк иара иаҳҭоит, изиаҳҭо убри ауп. Анапаҵаҩра ахьымҩаԥигаз, нас абри агазеҭқәа зегь шаны иганы ириҭароуп. Уи имҩаԥызгаз ауаҩы ишәымоу араионқәа рҿы? Аиеи, аиеи. Избанда уи иумҭар, абрантәи Гагрантә дааны абрантә агазеҭ игароуп. Амни абжа иара патриотк иаҳасаб ала акәымзар, Амни абжа иаҳҭо ибензин ахә иазхаӡом. Ажәакала, агазеҭ Аԥсны еиуеиԥшым анаплакқәа, аилахәырақәа уҳәа иҟарҵаз анапаҵаҩрала ишаны ирырҭоит, шамахамзар адәахьы џьаргьы ирҭиӡом. Агазеҭ Аԥсны аредакциаҟны иааизакны аус руеит 20-ҩык рҿынӡа. Зегь раасҭа еиҵбу 40 шықәса лхыҵуеит, иреиҳабу қәрала 80 шықәса дреиҳауп. Енвер Ажьиба иажәақәа рыла, аҿарацәа ауалафахәы бзиа ауп азанааҭ ахь иадзыԥхьало. Ара зны-зынла адәахьын аҽԥныҳәақәа ҳарҭалоит, абри аҿарацәа зшәыдшәымкылои, изышәмааӡои, абас, абас. Ара аиԥыларақәа Екатерина Бебиа-иԥҳа ҳзеиҿылкаалон, аиԥыларақәа ыҟан, агьын ҳанеицәажәоз иҟан, дара егьиашоуп аҿарацәа, агәаӷьра аарԥшны, ауалафахәы заҟа ақәуеи ҳәа иҵаауа дыҟан, диашоуп. Нас, абас анаҳҳәалак, сара абри ҳредакциа аҟны иреиҳау ауалафахәы змоу сара соуп. Хада иаҳасабала, 7000 инахыҳәҳәоит суалафахәы. Акорреспондент иоуеит 4000, 500, 5000. Дузаагароу аҿар абра 5000 мааҭ азарплата усҭода, ауалафахәы усҭода ҳәа дузаагароу? Ихәаԥшааира акәамаҵама шамоу еиԥш, абригьы иамоуп акәамаҵама. Ну, ԥышәа хәыҷык инапы иҩуазароуп. Уажәы иҳәап, атележурналист иаҳа нас уи иаҳа ацәажәаратәы, нас уи еилкаауп, лексикон беиазароуп, ибызшәа беиазароуп зегьы. Ара убызшәа беиараны иусгьы абри ирҽеитәуп, ҟаҵатәуп зегьы-зегьы, аха зегьы риааира ауеит абри изладаҳԥхьало хәыҷык, абри афинанстә ҭагылазаашьа еиӷьзар. Ҳазну аамҭазы апериодикатә кьыԥхь аконкуренциа ду амоуп, аинформмаҵзура, ателехәаԥшра, арадио уҳәа рҿаԥхьа. Убарҭ зегьы ираԥыганы ажурналистика ахь зшьаҿа еихызгаз аҿарацәа афинанстә зҵаара анаҩсгьы агазеҭ Аԥсны аредакциаҟны акадр ҿыцқәа рызҵаара ҵарны иқәгылоуп. Ҳажәит зегьы ҳаидажәланы ҳтәоуп, аҭыԥ нҳажьыр ҳҭахӡам, аҿарацәа бааугои? Аӡәы 80 акәым, 90 ихыҵыргьы, иус дазҟазаны, иус идыруа, ҳара иҳамоуп ара уажәы, иаҳа зықәра наскьахьоу ҳауп уажәы ара, ҳарак иҟоу ара иҟоуп аҷкәынцәа, агазеҭгьы рыда ԥсыхәа амамкәа. Абас рықәра хәыҷык инаскьеит уҳәартә иҟоуп, аха иҟоуп шьҭа ашьшьыҳәа даатәаргьы, агазеҭ иазеиӷьымзар, иазеицәамкәа иҟоугьы ыҟоуп, аха алаша ԥсуала ҳааибагоит абас. Сара абраанӡа сыҟан, исылшо ҟасҵеит, сҭыԥ рысҭап аҿарацәа ҳәа. Ахәыцра ҳалагаанӡа хәыҷык аҿарацәа рымҩа ҳаԥгылошәа збоит. Агазеҭ Аԥсны аредакциаҟны араионқәа рҿы аус зуа акорреспондентцәа аалымҵакәа ақалақь аҩныҵҟа аус руеит ԥшьҩык, аха ҳҭыхрақәа раан урҭ ҳақәымшәеит. Аредакциаҿы акәзар, атехника аганахьала ауадаҩрақәа маҷым, иаагозар, ирымоу акомпиутерқәа зегьы аус руӡом. Аусзуҩцәа ракәзар, убарҭгьы реиҳараҩык акомпиутер рхы ирзархәом аҟынтә, анапыла аҩыра акьыԥхьҩ илызнаргоит. Акорреспондентцәа напыла аҩырақәа ҳарҭоит, ҳара иаҳкьыԥхьуеит аинформациақәа, егьыс, аштат иалам авторцәа ианаарҭиуагьы ыҟоуп, аматериалқәа урҭ зегьы кьыԥхьны ирыцқьаны агазеҭ изҳархиоит. Ҽнак иалагӡаны ирацәаны аматериалқәа шәзааргома, ишәкьыԥхьума? Ҽнак сеидракәа, аинформациақәа ҳаирацәоуп. Егьыс аматериалқәагьы ааргоит, ашәҟәыҩҩцәагьы, сҳәаз еиԥш, акультура аусзуҩцәагьы зегьы ҳгазеҭ аԥсышәала иҭыҵуа, ԥсышәала иҩуа зегь ҳашҟа иааргоит. Иазгәаҭатәуп агазеҭ аҟны иркьыԥхьуа аофициалтә информациақәа аинформагентра Аԥсныпресс аҟынтәи еиҭаганы ишанырҵо. Иахьазы Аԥсны ахатә саит амаӡам, агазеҭ ҭыҵаанӡа ирласны аинформациа ахьанырҵаша. Уимоу, Facebook аҿы асоциалтә даҟьагьы рымаӡам. Уи ибҳәо иашоуп, амни Facebook аҟны уигьы имариоуп ушҭоу, иаауртит уахәаԥшит, сами. Ари иҭҳажьу иаазыртуада, иахәаԥшуада? Урыстәылатәи нас акьыԥхь ҳаԥхьоит зегьы. Ииасын абри аелектронтә шәҟәқәа ҭыжьра, аелектронтә ауаҩы дшықәио дрыхәаԥшуа. Уажәы Урыстәылагьы аҳәҳәара иаҿуп, ашәҟәы ахьы ишԥаҳархынҳәри ҳҿарацәа ҳәа. Иашоуп, уи иахьатәи аамҭа убас иҟалеит, зегьы техника, техника ушыҟоу, уштәоу, аха ари бара ишыбҳәо еиԥш, ибҳәо иашоуп, аха ус анакәха, ақьаадгьы знаҳхуеи, аҳәынҭқаррагьы аԥара зацәнаҳхуеи, ари ачымазарақәа аныҟалагьы ареспублика ҟарҵалоит. Абарҭ ақьаадгьы анымхӡакәа иааиқәыршәаны, аверстка ааҟаҵаны, интернет инҭаҳҵеит, Сара иҳахәыцбоит ус. Агазеҭ «Аԥсны» адаҟьақәа ирнылоит еиуеиԥшым аполитикатә, асоциалтә, акультуратә, аспорт хҭысқәа ирызку анҵамҭақәа. Аха ус шакәугьы, амилаҭтә газеҭ аԥхьаҩцәа рыбжьара ахархәара зынӡа имаҷуп. Абри апроблемеи ҳтәыла бызшәа апроблемеи еимадоуп ҳәа иԥхьаӡоит агазеҭ аредактор хада. Зегь раԥхьа иргыланы, аԥсышәала ацәажәара ҳаҟәыҵны урысшәала ацәажәара ҳмеизхьеи? Убри нкылатәуп. Аԥсышәала еизарак ахьыҟаз сашәҳәа уажәы абра ҳахьеидтәалоу. Аԥсышәала акгьы мҩаԥаҳгаӡом. Аԥсышәала ҳцәажәаӡом. Аԥсышәала ҳашколқәа шыҟоу жәбоит, ҳамҩаҟны ишыҟоу жәбоит. Иаартны ишәасҳәоит, заҟа ирҳәо саҳахьоу жәдыруама, нас ҳара абас ҳрыламбеи аԥсуа газеҭ ҳәа? Изаҳҭахуи аԥсышәала агазеҭ ҳауа рҳәоит. Иумҳәар залшом иахьа агазеҭ «Аԥсны» иамоу ауадаҩрақәа ҳтәыла апериодикатә кьыԥхь зегьы ишамоу. Ус шакәугьы, ҳхатәы бызшәала иҭыҵуа аԥсуа газеҭ аԥеиԥш аиурц азы, аԥхьаҩцәа аднаԥхьаларц азы азнеишьа ҿыцқәа азыԥшаатәуп. Егьыс анакәха, шәышықәса инарзынаԥшуа иҭыҵуа агазеҭ алахьынҵа еилкаауп. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭеит апрограммаԥҵаҩцәа. Апрограммаԥҵаҩ ари акомпиутертә программақәа ԥызҵо специалиступ. 2016 шықәса рзы апрограммаԥҵаҩ изанааҭ Урыстәыла аџьаминистрра адыррақәа рыла адунеи аҟны зегь раасҭа азҿлымҳара змоу 50 занааҭ ирхыԥхьаӡалан. Ҳтәылаҿ ари азанааҭ аларҵәара амоума? Насгьы иабазыҟарҵои аспециалистцәа? Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. 21-тәи ашәышықәсазы апрограммаԥҵаҩ изанааҭ атәылақәа жәпак рҿы даара аларҵәара иуеит. Аԥсынгьы уахь иаҵанакуеит. Араҟа аҵыхәтәантәи ашықәсқәа ирылагӡаны аҿар еиҳа лассы-лассы апрограммаԥҵаҩ изанааҭ алырхуеит. Ҳтәылаҿ ари ахырхарҭала азанааҭдырҩцәа азыҟарҵоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афизика-математикатә факультет аҟны. Афакультет еихшоуп акафедрақәа ԥшьба рыла, урҭ рҿы аус руеит арҵаратәи, аҭҵааратәи алабораториақәа. Аԥсны иадҳәалан иаҳҳәозар, апрограммаԥҵаҩ изанааҭ закәу, уи абра университет аҿы иҳамоуп акафедра, ахархәаратә математикеи аинформатикеи иахьӡуп. Убра иазыҟаҳҵоит апрограммаԥҵаҩцәа, аха урҭ апрограммаԥҵаҩ мацара иакәӡам, уи дагьматематикуп, математика инадҳәаланы абри апрограммаԥҵара абри иахысуеит. Уи азанааҭ адагьы, аматематика занааҭ, афизика занааҭ аҿгьы убрагьы инарҵауланы ирҵоит. Убра иалгаргьы, ибзиан иалгаз, аилкаара змоу, иарбан усзаалакгьы абри апрограммаԥҵаҩ иџьабаа ахьаҭаху, убри убрахь аус иур илшоит, иџьабаа ахьаҭаху. Иҟаҵои ҳәа шәҵар, абри апрограммаԥҵара аганахьала, аԥсуа бызшәа иаҳа инадҳәаланоуп ишысҭаху, избанда ҳара аԥсуа бызшәа убри аинформациатә технологиақәа рыларҵәара ҳалымшар, даара иуадаҩхоит настәи абызшәа алахьынҵагьы. Убри иацхраауеит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Зегь раԥхьаӡа аԥсуа бызшәа акомпиутер иаднакыло азҵаз ашрифтқәа роуп, ашрифт ыҟамызҭгьы, ашрифтқәа, раԥхьатәи ашрифтқәа ԥҵан, 30 шықәса инареиҳаны иҵуеит, аибашьра, Аџьынџьтәылатәи Аԥсны аибашьра ҟалаанӡа, уаанӡагьы ԥҵан. Уа усҟан ашрифтқәа ҩба ракәын иаԥҵаз, нас иҵегьы аԥаҳҵеит, ашәҟәқәа рҭыжьразы урҭ азхаӡомызт. Изхысҳәаауа, убри алоуп ахы шанаркыз аԥсуа бызшәа акомпиутер ахьы ахархәара. Ашрифтқәа аныҟала, нас иҟауҵо ушьҭа иаҳа имариахеит, уи ада уаҳа ԥсыхәа ааӡам. Нбанда ушсамыԥхьо еиԥш, уи ада ашрифтда уаҳагьы узааӡам. Ауаҩы игәы иаанагар ҟалоит апрограммаԥҵаҩ ари акомпиутерқәа мацара аус рыдызуло иоуп ҳәа, аха уи ус акәым. Аргылара, амедицина, акультура, аҵарадырра зехьынџьара ахархәара рымоуп аелектронтә мыругақәа. Урҭ зегьы хымԥада акомпиутер ала рхы иадырхәоит. Убри азы иаҳҳәар ҳалшоит апрограммаԥҵаҩ изанааҭ егьырҭ зегьы еиднакылоит ҳәа. Уимоу, ҳаамҭазы ари аус знапы алаку азанааҭдырҩцәа рус ахәашьара мариам. Апрограммаԥҵаҩ иныҳәа азгәарҭо иалагеит Урыстәыла 2009 шықәса инаркны, 2009 шықәса рҿы аԥҟаԥҵа инапы аҵаҩит усҟантәи апрезидент Дмитрий Медведев, иазгәарҭоит иара, ус ишабалак ҳәа акәым, амза 13 сентиабр ианақәшәо, 12 ианақәшәо, 256-тәи амш, ашықәс ианалага инаркны 256-тәи амш азы. Избан 256, Зырхәыцыз, изырҳәаз уи баша иҟамлаӡеит. Убри ҩба, аабатәи астепень ауп иаанаго. Ажәбатәи угар 365, 366 еиҳахоит, ашықәс шаҟа мшы амоу. Убри ҩба-аабатәи астепень 256 ҟалоит. Ҩба избан шьаҭас изамоу? Акомпиутер еилнакаауа 0 1 мацара роуп. 0 1, иара абызшәа 0 1 ауп иаанаго. Анбан аклавиатураҿы ҳанақәыӷәӷәо иаҳҳәап, абри акы ноли реишьҭагыла ауп ицо акомпиутер ахь. Акомпиутер аҿы иарбан информациазалакгьы, жәабжьума, сахьоума, музыкоума, иарбанзаалакгьы ноли акы рыла иузымҳәо ҳәагьы ыҟаӡам. Ҩ-символ заҵәык азхоит иарбан информациа адунеиаҿ иааҟоу зегьы ашьҭра. Аха ауаҩы изы уи маншәалаӡам, ауаҩы 0 1 ҳәа уиацәажәо уалагарагьы изеилкааӡом. Акомпиутер азы иманшәалоуп. Убри азоуп абри аҩбатәи ашьаҭа ҳәа замоу. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра ҟалаанӡа аԥсуа программаԥҵаҩцәа аӡәык-ҩыџьак ракәын иҟаз, аиааира ашьҭахьгьы рхыԥхьаӡара рацәамызт, аха анаҩс маҷ-маҷ ари ахырхарҭа иадҵаало иалагеит. Убас иаҳҳәар ҳалшоит ауниверситет еиҵанааӡеит аспециалистцәа ҳәа. Дара зегьы рҿаԥхьа иқәгылоу ахықәкқәа иреиуоуп аԥсуа бызшәа аинформациатә технологиақәа рыла аларҵәара. Убри анаҩсгьы ауниверситет аҟны иаԥҵоуп алингвистикеи аинформациатә технологиақәеи рцентр. Убра программаԥҵаҩцәа аус руеит, алингвистцәа аус руеит, аус еицаҳуеит. Убра иҟаҵоу маҷӡам, иҵегьы аԥхьа иқәгылоу, ҳаԥхьа иқәгылоугьы азҵаарақәа маҷӡам. Иҟаҵоу атәы уҳәозар, ашрифтқәа дырҩегьых ацҵара ҳаҿуп. Аклавиатура анбан ҭыԥ раскладка ҳәа изышьҭоу, уигьы иҟаҳҵахьоу ауп, иҵегь ирҽеины ҳәагьы ҳгәы иҭоуп. Уи адагьы аелектронтә жәарқәа аԥҵоуп, акомпиутер аҿы ахархәара иаҳа иманшәалахарц азыҳәан имҩаԥысуеит орфографиатә жәар, уи ҳара иаԥаҳҵоит ҳәа акәӡам. Абри акомпиутер ианаало, ушьҭан аорфографиатә гхақәа автоматикала иариашо, убри аҟаҵара, убри аганахьгьы аусура ҳаҿуп. Автоматикала ишаны ажәақәа реигара, убригьы аус адулара ҳаҿуп. Ирацәоуп ахырхарҭақәа аус здаҳгәыло. Иахьа ҳтәылаҿ иҟоуп адырра змоу апрограммаԥҵаҩцәа маҷҩымкәа, иаҭаху ахырхарҭақәа рыҭан аус руртә еиԥш, аха абраҟа иумҳәар залшом зымҽхак ҭбаау апроектқәа бызшәак аҟынтәи даҽа бызшәак ашҟа аиагара, аудиоҩдыраара уҳәа реиԥш иҟоу шықәсыкала иузыҟаҵом, ахарџьгьы маҷымкәа иаҭахуп. Иагьа ус акәзаргьы, ҳаԥсуа программаԥҵаҩцәа ирылшо зегь ҟарҵоит атехнологиақәа рхы иархәаны абызшәа аларҵәаразы. Ахәыҷқәа рзы иаԥырҵахьеит аелектронтә рҵагатә программақәа маҷымкәа. Ҳнапы алакуп алокализациа, апрограммақәа рлокализациа. Иаанаго акомпиутертә программақәа ринтерфејс аԥсшәахь аиагара. Уи азыҳәаны иҟаҳҵахьоу маҷӡам, интерфејс ахь иҳанаҭо ари ҳбызшәа асаитқәа рҟны иҟалоит абарҭ апрограммақәа рсаитқәа рҿы. Ауаҩы иҭахы-иҭахым уи апрограмма анааиртлак, ҳбызшәа аԥхьаӡа игылоуп. Абхазский, ма Абхазиан, аԥсшәа аԥхьаӡа игылоуп, ауаҩы иҭахы-иҭахым, миллионҩыла ауаа ирбоит абри ҳшыҟоу, ҳаԥсы шҭоу, абри аҩыза атәыла шыҟоу, абри аҩыза абызшәа шыҟоу. Уи ҳанаҭо рацәоуп, уи иахьа азыҳәаны 15-ҟа инареиҳаны убри алокализациақәа ҟаҳҵахьеит, аԥсшәахь иаҳгахьеит, уигьы џьабаа зцу усуп. Иахьа ҳаԥсуа школқәа реиҳарак рҿы аинформатика амаҭәар иахысуеит 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа. Урыстәыла акәзар, абыжьбатәи акласс аҟынтәи иалагоит. Ҳаргьы уи асистемахь ҳаиасыр бзиан, избанзар ахәыҷы алгоритмтә хәыцра даршьцылатәуп ҳәа азгәеиҭеит ахархәаратә математикеи аинформатикеи ркафедра адоцент Андреи Абыхәба. Аха араҟа ицәырҵуеит имаҷымкәа апроблемақәа. Уи акадрқәеи атехникеи рызҵаароуп, аха иааизакны иуҳәозар, ҳусура алҵшәа бзиа амоуп, иҳәеит Андреи Абыхәба. Иахьа хар ҳамаӡам ҳәа сыԥхьаӡоит сара абри ҳахьынӡанеихьоу, ҳа ҳазламаҷу ала, егьырҭ ажәларқәагьы нас иҟарҵахьоугьы иҳамбо интернет аҿы, ҳара иаҳҟаҳҵахьоу, дара иҟарҵахьоу анеиҿҳарԥшлак, ҳа ҳзеиӷьқәоу даара ирацәаны иҟоуп, ҳара ҳбызшәа ахьыҟоу апрограммақәа дара рбызшәа зынӡагьы иҟаӡам ҳаҵкыс еиҳау амилаҭқәа. Апрограмма ԥҵара асистема Scratch ҳәа иҟоуп, убри аԥсшәахь еиҭазгеит. Убра са ианеиҭазгоз, абри ҳаҵкыс еиҳау аҳәынҭқаррақәа, ара Қырҭтәылагьы иналаҵаны, Ермантәылагьы иналаҵаны, урҭ иаламгаӡацызт зынӡа аиҭагара. Раԥхьа, нас ауп ишахәҭаз анеилыркаа, нас ауп аиҭагара ианалага. Ҳазеиӷьқәоугьы ауп, уи аганахьала ҳашрифтқәа, ҳара 36 шрифт ҳамоуп иахьа, ҳсайт аҿы уҭалар, зынӡа ԥшьба-хәба рыда змамгьы ыҟоуп ашрифтқәа. Аҿар бзиа ҳаҵагылеит, аҿар бзиа уреигәырӷьартә иҟоуп, сынтәа 35 арзаҳал ахьааз 25-ҩык ҳадаҳкылеит, ушьҭа аҭаацәагьы еилыркаауа иалагеит, дара ахәыҷқәагьы абри ахырхарҭа аԥхьа аперспектива шамоу еилыркаауа иалагеит, ахәыҷы бзиақәа, медальла иалгақәаз, хәба ҳәа иалгақәаз зегьы ахәыҷы бзиақәа, адырра ҵаула змоу ҭалеит, иҟоуп. Даара уреигәырӷьартә аҿароуп. Ажәакала, досу апрограммаԥҵаҩцәа ирымоуп рхатә хырхарҭақәа, урҭ ирықәныҟәаны рус анагӡара иаҿуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит зыхьӡ нагоу аҵарауаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳаҭыр зқәу апрофессор, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, афизика-математикатә факультет азеиԥш физика акафедра анапхгаҩы Серапион Роман-иԥа Қьышьмариа. Иара дравторуп хыԥхьаӡара рацәала аҭҵаарадырратә статиақәа. Иара убас афизикатә терминқәа ирызку аурыс-аԥсуа жәар. Есышықәса Серапион Роман-иԥа ихы рылаирхәон Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуаз аҭҵаарадырратә семинарқәеи аконференциақәеи. Аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессортә рҵаҩратә еилазаареи астудентцәеи гәалсра дула ирыдыркылеит аҵарауаҩ иԥсҭазаара дахьалҵыз. Серапион Роман-иԥа гәыкала, ԥсыкала дашьҭан абри афизика азанааҭ аҿы илшазгьы маҷӡам иара. Зны декансгьы дыҟан, нас акафедра еиҳабын. Аусура аҿы иҟаиҵақәаз даараӡа ирацәоуп. Иара есымша дазҿлымҳан абри аҵараиурҭа иҭалоз ахәыҷқәа азҿлымҳан иҟаиҵон афизика аганахьала ицартә, нас аҵараиурҭаҿы иалгазгьы аспирантурахь идәықәиҵон, ус дәықәызҵаз рацәаҩуп иара. Алекциақәа ибзиан рыԥхьон, акафедра аиҳабыс дахьыҟаз напхгара бзиа иеиҭон. Есышықәса имҩаԥаагоит аҵаратәы конференциақәа, убра ихы рылаирхәуан. Ажәакала, афизика азыҳәан зхы ақәызҵоз, ишырҳәо еиԥш, аԥсуаа убыс иҟаз ауаҩы, убри дҳаԥхеит, цәыӡ дууп афакультет азыҳәан. Ишдыру еиԥш, аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра азгәеисра аанкылашьа змам еиҿкаароуп. Ажәлар уахгьы-ҽынгьы иазыԥшуп уи аефир ахь аҭыҵра. Араҟа зегьы рымчқәа еидҵаны аус руеит ахәаԥшҩы иҟынӡа ажәабжь ианаамҭоу анагаразы, зхаҭабзиара ҳараку анҵамҭа идгаларазы. Абри аус аҿы аԥыжәара амазароуп ахатәы бызшәа. Иҟоума алшара, иаҳҳәап, амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала аиҿкааразы? Ажәабжьқәа рредакциа аусура узаанкылом. Есҽны, ес-сааҭ акорреспондентцәа аефир ажәабжьқәа аздырхиоит, аха убри аан иазгәоумҭар залшом аԥсуа редакциа акорреспондентцәа русураҟны ишырԥыло ауадаҩрақәа. Иарбан урҭ ҳәа шәҵаауазар, ирацәоуп, аха ихадоу ируакуп абызшәа апроблема. Шамахамзар, ахҭысқәа рӷьырак урысшәалоуп ишымҩаԥысуа. Ажурналист аматериал ҟаиҵарц азы ԥсышәала ицәажәо ареспондент диԥшаароуп, уи азы сааҭла дтәаны даныԥшугьы ыҟоуп. Иҟалалоит убас еиԥш ареспондентцәа аԥсышәала ацәажәара мап анацәыркуагьы. Ибзиан иҳазҳәаӡом, мамзаргьы абызшәа ҳаздырӡом ҳәа, усҟан ажурналист атекст иҩны ианриҭогьы ыҟоуп. Аиашазы, ас еиԥш аҭагылазаашьа аԥсуа корреспондентцәа есааира ирықәшәоит, аха иагьа ус акәзаргьы, ахәаԥшцәа рзыҳәаны аԥсышәала анҵамҭақәа ҟарҵоит. Ажәабжьқәа рҿы аус зуа акорреспондентцәа есыҽны аҭыхрақәа ҳамоуп, зны урысшәала иҟаҳҵоит, реиҳарак ԥсышәала иҟаҳҵоит аматериалқәа, аха убри ԥсышәала аматериал аизгараан ауадаҩрақәа маҷымкәа иаҳԥылоит, избанзар аизарақәа, аилатәарақәа рызегьы урысшәала имҩаԥысуеит, нас ҳматериал иагәылҭәааны ҳхатәы бызшәала иҟаҳҵарц азыҳәан даара аџьабаа ҳбароуп. Зны-зынла дара иаарҳәо зегьы еиҭаганы, ҳабжьаҵаҵаны иҳашьҭуеит, нас ауаагьы, нас агәынамӡара аадырԥшуеит, абри шаҟа рҳәаз, ани дықәгылан, ари дықәгылан, дышәмышьҭӡеит, шәара шәыбжьаҵаҵаны иҟашәҵоит ҳәа аҽԥныҳәа анҳарҭогьы ыҟоуп, аха изаҳмышьҭыз убриоуп, иқәгылоз ԥсышәала дцәажәаӡомызт. Сара ԥсышәала аматериал еизызгоит, сара дысҭахуп ԥсышәала ицәажәо ареспондент. Убриоуп изыхҟьо реиҳарак. Иацтәи сҭыхрақәа рҿы ԥсышәала ицәажәоз ҳәа ареспондент даҳзымыԥшааит, убри азыҳәан ажәабжьқәа рахь аматериал урысшәала, абри асинхрон ҳәа иашьҭоуп, нас бара ибдыруеит, урысшәала иҳашьҭыр акәхеит аԥсуа жәабжьқәа рҿы. Уигьы иахәаԥшуа игәамԥхар ауеит, избан аԥсуа жәабжьқәа рҿы урысшәала ицәажәо ауаҩы дзырышьҭуеи ҳәа. Аха дҳамаӡам ԥсышәала ицәажәо. Ԥсышәала ицәажәо ауаа рыԥшаароуп зегь реиҳа иуадаҩу ҳара ҳусураҿы. Даара лассы-лассы ишахәҭоу ихаҭәаан анҵамҭа анаҳзыҟамҵо ыҟоуп, избанзар аԥсышәала иҳарцәажәо ҳамаӡам. Зегь раасҭа иалыскаар сҭахуп апарламенти аминистрцәа реилазаараҿи аилатәарақәа анымҩаԥысуа. Шамахамзар, аилатәара зегьы урысшәалоуп ишымҩаԥысуа. Нас апарламент аҿы амш хәаԥштәы аҿы 10 зҵаарак уи зегьы нареиҵо иҟалоит, 20 зҵаара ананугьы абарҭ зегьы урысшәала имҩаԥысуеит, иҟоуп аинтерес зҵоу азҵаарақәа ахәаԥшцәа рҟынӡа инаҳгаша. Зҵаарак аҩныҵҟа, азҵаарак ианалацәажәо ыҟоуп сааҭк еиҳаны, уаҟа иҟалоит аимак-аиҿак, уаҟа дасу ргәаанагарақәа рҳәоит, аӡәы даҿагылоит, аӡәы дадгылоит. Абри зегьы урысшәала ианымҩаԥыслак, ҳара аԥсуа редакциазы иазҳархиоу аматериал аҿы иҳазхаӡом, нас ҳара ҳбызшәала асинхрон ҳәа, асинхронқәа ҳәа ҳзышьҭоу. Убасҟан иҟаҳҵои, хә-сааҭк аилатәара цон, аилатәара анаҩсан, ҳара аӡәаӡәала идәылганы, убра излацәажәаз азҵаара гәынкыланы, рынҵара ҳалагоит. Аха абраҟагьы апроблемақәа анҳамоу ыҟоуп, избанзар излацәажәаз азҵаара иалацәажәаз аԥсшәа анизымдыруагьы ыҟоуп, убысҟан даҽа шьоукы ҳаԥшаауеит, зынӡа ианаҳзымԥшаауагьы ыҟоуп. Иҩбахаз, ипроблемахаз хә-сааҭк аилатәараҿы утәаны, убра уазыӡырҩны, ихадоу алхны, нас идәылганы, убарҭ азҵаарақәа рахь ирхынҳәны, даҽазнык алацәажәара, ари даараӡа аџьабаа зцу акоуп. Аԥсуа жәабжьқәа рредакторцәагьы русураҿы ирԥылоит ари аҩыза апроблема. Аефир аинтерес аҵаны имҩаԥысырц азы дара аматериал иашьҭоуп, еиуеиԥшым ажәабжьқәа рыԥшаауеит аофициалтә саитқәа рҿы. Аха рыцҳарас иҟалаз, ирыԥшааргьы урыс бызшәалоуп ишыҟоу, уи аиҭагара акыр аамҭа рцәагоит. Ҳара ҳусура ишыҟаҵәҟьоу ҳҳәозар, ианакәызаалакгьы ауадаҩрақәа ацын. Уажә ҳазлацәажәарц иаҳҭаху апроблема иацы акәӡам ахы анакыз, уи иаагылазаргьы ыҟан. Ажәабжьқәа амшеикәшара аихшьаалатә ҭыжьымҭоу ахы ицо, ԥшьба рзы ицо, гәылҭәаазароуп, аԥсышәала еиҿкаазароуп ахы инаркны аҵыхәанӡа. Абри зегьы хоурҭәаарц азыҳәаны меигӡарахда аԥсшәа зҳәо ыҟазароуп. Изеицәааӡои? Рыцҳара ӷәӷәоуп аԥсуа бызшәа аганахьала аҳәынҭқарратә усбарҭақәа зегьы рҿы, Жәлар реизара атәы ҳҳәома, Аԥсны аминистрцәа реилазаара ҳҳәома, аҳәынҭқарра ихада аусбарҭаҿы ҳҳәома, зехьынџьара уахьнеилакы ауадаҩра уԥылоит, имаҷуп рхыԥхьаӡара аԥсшәа зҳәо. Дара зегьы аԥсуаауп, арахь, абжьааԥны, зегь патриотцәа дуцәоуп, уи ҳара еилаҳкаауеит, ҳаигәырӷьоит адунеи азны, аха аҽнышьыбжьон аԥсшәа зҳәо цәашьыркыла ҳрышьҭоуп, ажәабжьқәа рҿы инаҳгарц азыҳәаны, аха есымша ҳара ишаҳҭаху еиԥш иалҵуам. 50 000-ҩык инареиҳаны абиуџьет еиҿкаарақәа рҿы аус руеит Аԥсны. Убарҭ рахьтә иага еиҳау ахыԥхьаӡара угаргьы, 1500, 2000-ҩык роуп аԥсшәа зҳәо иҟоу. Урҭгьы раԥсшәа шыҟоу ҳара иаҳдыруеит ибзиаӡаны. Иҟоуп аԥсшәа бзиаӡаны изҳәо, уажә ҷыдала ҳҳәозар, Жәлар реизараҿы. Уа иҳамоуп ԥшьҩык, хәҩык, фҩык рҿынӡа аԥсшәа зҳәо. Абжьааԥны зегьы урысшәала имҩаԥысуеит. Са исгәалашәом, Жәлар реизара аҟынтәи информациак аԥсышәала иҳауахьеит ҳәа аҩыза са исгәалашәаӡом. Убас иҟоуп аҭагылазаашьа аиҳабыра реилазаараҿгьы. Уагьы уаҩызоуп иҟоу. Аԥсык еиӷьуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭаҿы. Уажәы аҵыхәтәантәи аамҭазы аԥсык еиӷьуп. Маҷк акәзаргьы иҳацхраауа иалагеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра. Уаҟагьы аԥсышәала аинформациа аарышьҭуа иалагеит, анҵамҭақәагьы ҳауа ҳалагеит. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрраҿгьы хар амаӡам раԥсшәа, улацхраа-ҩацхраар, ефир ахь ибзианы ицартә иҟоуп. Абас хәыҷы-хәыҷла аҽеиҭакрақәа ахьыҟоу ауп, аха инеизакны уахәаԥшуазар, даараӡа апроблема ӷәӷәа ыҟоуп, ӡбашьас иамоу уи исыздырӡом, уҭахызаргьы, жәантә азхәыц, аха аҭагылазаашьа шыҟац инхоит. Ҳара ҳҭыжьымҭақәа зегьы ахы инаркны аҵыхәанӡа аԥсышәала реиқәыршәара даара иуадаҩуп. Ирацәаҩуп, ҳара еилаҳкаауеит, ргәы былуеит, аԥсуара ргәы зыбылуеит, абызшәа ргәы зыбылуеит, иасуа рацәаҩуп, ҳателехәаԥшреи арадио напхгареи разҳәогьы рацәаҩуп, еиӷьзар ҳҭахуп, абас иҵегьы аԥсшәа ҳаҳауазар аҭыжьымҭақәа рҿы. Аԥсуа ҭыжьымҭа аурыс синхрон ҳәа ҳашьҭоуп, аурыс қәгыларымҭа аламзароуп ҳәа зҳәо рацәаҩуп, аха аҟаҵашьа здыруа аӡәыр дыҟазар, еиӷьны, мамзаргьы аԥсышәала ахы инаркны аҷҷаҳәа ицәажәо аӡәыр дыҟазар, ҟаҵашьас иамоу ҳарзыԥшуп иахьагьы уаҵәгьы, иааиаат, иҳавагылаат, аус еицаауп, акралҵуазар иҭабуп ҳәа раҳҳәоит, аха са сахьахәаԥшуа, ари апроблема аӡбара даара иуадаҩуп. Аԥсуа телерадиоеилахәыра апринцип хадақәа ируакуп аефир аҿы аԥсуа бызшәа аԥыжәара аҭара, уи ус иагьыҟоуп. Зхатәы бызшәала ицәажәо арреспондентцәа шмаҷугьы, хронометражла уахәаԥшуазар, аԥсуа жәабжьқәа еиҳа-еиҳауп. Уи аԥсуа телехәаԥшра ахықәкқәа ируакуп. Аԥсуа телехәаԥшра аԥсышәала мацара ицәажәалоит, ҳзацәажәо зегь аҷҷаҳәа аԥсшәа рҳәозар. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжьаз аус руеит сколлегацәа. Сара, Лаура Қаԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит. Џьаргьы ииашәымган, шәыҟаз ҳара ҳканал аҟны.